ومن يعص الله ورسوله, ткъа мила валахь Ӏеса хилларг АллахӀана а, цо дина долу омраш кхочуш ца деш, ورسوله, иштта цуьнан пайхамарна а, цо схьадеънарг тӀе ца лоцуш, صلى الله عليه وسلم, ويتعد حدوده, иштта хеда а деш и дозанаш, Дала а, юха цуьнан элчано а, صلى الله عليه وسلم, билгалдаьккхина, хьадеъна, хьадовзийтина долу. يدخله نارا خالدا فيها. И нах, и стаг жоьжахати чу бохуьйтур бу гуттаренна даиманна. وله عذاب مهين. Иштта цунна сийсазвеш чӀогӀа Ӏазаб хир ду. Аьлчи, АллахӀ Дала даийтина долу дозанаш Къуръан чохь, иштта элчано а, صلى الله عليه وسلم, дийцина долу хӀуманаш шен хьадисашкахь, шен суннатехь, уьш дохош волу стаг, шен ницкъ баббу уьш кхочуш ца деш, цунна гуттаренна жоьжахати хир ю боху Дала.